Assalamualaikum, halo teman-teman, welcome Zuruk di channel Lisha Diari. Kita sudah sampai di bagian akhir dari bab 8. Di video kali ini kita akan bahas halaman-halaman terakhir dari bab 8. Oke, langsung aja di sini di halaman 96 96 kita lihat judul di atasnya ada Ein Interview Verstehen, artinya memahami sebuah wawancara. Nah, di sini ada judulnya yang sangat indah gitu ya, von einander lernen. Ini artinya belajar dari satu sama lain gitu. Nah, di sini di Aufgabe 9A kita diminta untuk membaca teks, melihat fotonya dan juga membaca teks dan mencari tahu informasi apa yang kita dapatkan dari proyek tersebut. Nah, instruksinya lihat foto-fotonya, bacalah teksnya, informasi apa tentang proyek tersebut yang Anda dapatkan gitu ya. Kita bedah teksnya kalimat per kalimat. Oke. Di sini ada judulnya Nachbarn for Nachbarn. Artinya tetangga untuk tetangga. Nah, ada slogan di samping ini ada Wir machen das Leben in unserem Viertel besser. Kami membuat kehidupan di lingkungan kami lebih baik gitu ya. Nah, di sini ada paragraf pembuka, Das sind wir, inilah kami artinya. Unser Verein existiert schon seit 10 Jahren und aktuell gibt es über 20 verschiedene Projekte und mehr als 50 Freiwillige. Perkumpulan kami sudah ada sejak 10 tahun katanya, dan saat ini ada lebih dari 20 proyek yang berbeda dan lebih dari 50 sukarelawan. Freiwillige itu sukarelawan ya. Unsere Idee ist einfach, jeder hat Talente und wir können alle voneinander lernen und uns helfen. Artinya, ide kami sederhana, setiap orang punya bakat, talenta gitu ya, dan kita semua bisa belajar dari satu sama lain dan saling membantu. Oke, nah di sini ada machen Sie bei einer Aktion mit oder starten Sie einen neues Projekt. Itu artinya ikut serta dalam sebuah aksi atau mulai proyek baru. Di sini ada yang pertama proyek-proyeknya yaitu Großeltern werden und finden, menjadi dan menemukan kakek nenek. Sie sind schon in Rente und haben viel Zeit. Anda sudah pensiun itu rente ya, dan punya banyak waktu. Sie haben Kinder und brauchen einen Babysitter. Anda punya anak dan butuh seorang babysitter gitu ya. Wir bringen Familien und Senioren zusammen. Kami mempertemukan keluarga dan lansia. In unsere Bücherei können Großeltern und Enkel zusammen spielen, lernen und Spaß haben. Artinya di perpustakaan kami, Bücherei itu kayak perpustakaan kami, para kakek nenek dan cucu enkel gitu ya. Großeltern kan kakek nenek, enkelnya cucu bisa bermain bersama, belajar, lernen, dan bersenang-senang. Jadi intinya proyek ini mempertemukan lansia yang kesepian dengan keluarga yang butuh bantuan mengasuh anak. Jadi di situ ada gambar kakek sama cucunya, contohnya seperti itu ya. Lalu yang kedua, Tauschen Essen for Hilfe, artinya tukar makanan dengan bantuan. Wir alle brauchen mal Hilfe, kita semua kadang butuh bantuan. Im Garten, beim Putzen oder Spulen, am Tissi oder beim Sprachlernen für den Urlaub. Di kebun saat bersih-bersih gitu ya, Spulen tuh bersih-bersih. Terus di depan PC atau saat belajar bahasa untuk liburan. Und jeder kann mal helfen und bekommt als Dankeschön für den Service eine Einladung zum Essen. Dan setiap orang bisa membantu dan sebagai ucapan terima kasih. Dankeschön itu kayak ucapan terima kasih atas jasanya, servisnya, jasanya, dan akan mendapatkan undangan makan. Einladung undangan untuk makan gitu. Yang ketiga di sini ada Repair Cafe. Wir werfen so viele Dinge weg, while die Reparatur so teuer ist. Kita membuang begitu banyak barang karena perbaikannya terlalu mahal.
In unserem Repair-Café möchten wir das ändern. Di Repair-Café kami ingin mengubah hal itu. Bringen Sie Ihr kaputtes Ding. Sie können hier lernen, wie Sie es selbst reparieren. Jadi bawa sesuatu yang rusak gitu ya. Bawa sesuatu yang rusak, dan di sini kita akan belajar untuk memperbaikinya sendiri gitu ya. Wir haben das passende Werkzeug. Kami punya peralatan yang cocok. Jadi seperti itu. Jadi tempat di mana orang bisa membawa barang rusak dan belajar memperbaikinya sendiri dengan bantuan dan peralatan yang disediakan. Nah, di sini kita ada latihan 9B, 9C, 9D. Di sini ada audio, tapi kayaknya di audionya cuma di bagian yang C ya. B juga mendengarkan, jadi kita akan dengerin Horen, mendengarkan dulu untuk fokus dari wawancara tentang Repair Cafe gitu, dan menjawab pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Schönen Nachmittag, liebe Hörerinnen und Hörer. Ich begrüße Sie zur heutigen Sendung in unserer Stadt. Ich habe heute einen Gast, Andreas Stamm vom Verein Nachbarn für Nachbarn. Guten Tag. Herr Stamm, was machen Sie denn im Verein? Also, bei Nachbarn für Nachbarn gibt es viele Projekte. Eigentlich für jedes Alter und viele unterschiedliche Interessen. Ich bin im Repair-Café aktiv. Ich organisiere die Treffen dort und helfe auch bei den Reparaturen. Und was ist das genau, ein Repair-Café? Also, das ist ein super Projekt. Wie viele Geräte haben Sie denn zum Beispiel zu Hause, die ein bisschen kaputt sind und die Sie eigentlich wegwerfen wollen? Also, ich weiß nicht genau, aber im Moment ist meine Kaffeemaschine kaputt und... Ja, sehen Sie, und Sie haben eben nie gelernt, wie man sie reparieren kann. Wenn Sie in unserem Viertel wohnen, können Sie Ihre Kaffeemaschine zu uns bringen und wir reparieren sie dann, entweder mit Ihnen zusammen oder auch alleine. Das ist ja toll. Und was kostet das dann? Die Reparatur selbst kostet nichts. Wenn wir Material dafür brauchen und bestellen, dann müssen Sie das natürlich zahlen. Aber das besprechen wir dann alles gemeinsam. Klingt super. Kann man denn alles reparieren? Nein, leider nicht. Aber wir versuchen fast alles. Wenn wir etwas wirklich nicht reparieren können, dann helfen wir bei der Wahl von einem neuen Gerät. Das ist ein toller Service. Wer kann denn alles bei Ihnen mitmachen? Im Prinzip jeder. Sie sagen uns, was Sie gut können, und wir kontaktieren Sie dann, wenn wir Ihre Hilfe brauchen. Und kann man bei Ihnen auch lernen, wie man etwas repariert? Auf alle Fälle. Wir erklären gern alles und freuen uns über interessierte Nachbarn. Egal, ob Sie Hilfe brauchen oder anbieten. Auf unserer Webseite stehen immer alle Infos. Dann habe ich noch eine ganz praktische Frage. Wo ist eigentlich das Café? Das Café ist neben der Sporthalle. Kommen Sie einfach am Dienstag oder Freitag zwischen 17 und 20 Uhr vorbei. Das klingt toll. Vielen Dank, dass Sie in der Sendung waren. Gern. Danke. Es hat Spaß gemacht. Jetzt machen wir eine kurze Pause. Dann geht es gleich weiter mit... Oke, jadi tadi kita sudah mendengarkan dari audio 2.17 untuk menjawab soal B, C, dan D di sini. Nah, contohnya misalkan ini kan terkait tentang pertanyaan apa aja sih yang diajukan oleh si perempuan itu, oleh si wanita itu. Nah, contoh yang pertama di situ ada where repariert die Sachen. Terus contoh lainnya kayak dia nanyain apa yang harus dibawa. Wer bring seine Sachen dorthin. Terus apalagi berapa banyak gitu ya, welche
Sachen barangnya seperti apa gitu ya. Bringen die Leute. Lalu contoh lainnya berapa harganya gitu, harga untuk memperbaikinya. Tadi dia nanya gitu ya, wie viel kostet eine Reparatur, terus di mana letaknya, wo ist das Cafe, terus kayak nanya kapan bukanya, wann hat das Cafe geöffnet, dan lain sebagainya. Nah, untuk di bagian C itu kalian mendengarkan terus ya informasi apa yang didapatkan, terus bandingkan berdua. Ini untuk kerja sama teman kalian ini sama aja kayak 9B sama 9C tuh hampir sama. Dia menjawab tentang pertanyaan-pertanyaan yang diajukan, terus kalian sharing sama temen gitu apa yang kalian dengerin dari Horen tadi. Nah, untuk 9D ini dengerin satu kali lagi terus menjawab pertanyaan-pertanyaannya. Terus ya kan bisa menjawab bareng sama teman kalian juga atau sendiri aja, nanti baru dikoreksi gitu ya, atau mendengarkan ulang lagi dan dikoreksi sendiri kayak apa yang dilakukan Andreas Tam. Jadi misalkan Andreas Tam mengorganisir gitu ya pertemuan di Repair Cafe gitu ya, Repair Cafe, dan juga membantu Hilf auch bei Reparaturen gitu. Terus di mana sih kafenya? Tadi ada kita dengerin dia ada di neben der Sporthalle gitu ya. Terus nomor 3 contohnya, was passiert wenn man etwas nicht reparieren kann. Misalkan kita nggak bisa benerin gimana, jadi ya bisa dibenerin apa yang terjadi ketika seseorang tidak bisa membenarkannya. Bisa dibantu dengan bantuan perangkat baru atau yang lainnya gitu ya. Tadi kalian bisa mendengarkan audionya lagi. Jadi seperti itu untuk jawaban yang 9A, 9B, dan 9C. Lanjut ke halaman berikutnya. Di sini ada judul di atasnya itu eine Kurse Präsentation Halte. Yang ini artinya memberikan presentasi singkat. Nah, judulnya di sini ada mein Thema is. Tema saya adalah, nah di sini kita mendengarkan audio lagi, kita akan mendengarkan presentasi singkat tentang proyek Lenkova atau koper belajar dan menentukan apakah pernyataannya benar atau salah, richtig oder falsch. Terus di Aufgabe 10B di sini adalah bagian terpenting. Kita belajar di sini dulu ya. Kita diminta mengurutkan frasa-frasa untuk presentasi ke dalam 3 bahasa gitu. Ke dalam 3 fase, maksudnya 3 fase ya. Pertama ada pembuka, terus biasanya ya ada pembuka. Pembuka, fase 1 itu pembuka, introduction gitu ya. Fase 2 itu ada Hauptteil itu bagian isi atau main part gitu. Yang ketiga ada fase Schluss atau penutup, conclusion gitu ya. Nah, jadi di pembuka itu apa gitu ya, kita mempresentasikan apa, kenapa kita memilih tema tersebut gitu, Gewalt itu memilih gitu ya. Terus di sini contohnya yang yang cocok dengan Einleitung pembuka itu kita lihat dari nomor-nomor di sini yang cocok yang mana. Biasanya yang ini diawali dengan kata kenapa, kan tadi apa tema kita itu tentang apa, berarti nomor 7 itu fase 1 atau kita isinya di sini ya 7. Terus apalagi saya memilih tema tersebut karena, kan tadi ditanyain kenapa memilih tema tersebut, berarti nomor 2 tulis. Terus habis itu untuk pembuka itu ada nomor 9. Di sini pertama-tama saya membicarakan tentang ini dan juga ini gitu ya, kayak untuk pembukanya. Terus apalagi
Udah ya, seperti itu dulu. Nah, fungsinya di sini untuk fase 1 Einleitung itu ya memperkenalkan diri, menyebutkan tema, memberikan alasan pemilihan tema, dan menjelaskan struktur presentasinya. Gitu. Jadi ini tuh wie ist Ihre Gliederung, itu artinya bagaimana struktur kerangka atau presentasi Anda gitu ya. Nah, di fase 2 ini ada Hauptteil atau bagian isi atau main partnya gitu. Nah, biasanya ini udah diisi nomor 1, bagaimana pendapatmu gitu ya. Ada contohnya, memberikan contoh Beispiel gitu. Nomor 1 itu kan ich finde wichtig dass, menurut saya penting bahwa gitu. Jadi ini kan menyatakan pendapat. Terus yang selanjutnya masuk ke Hauptteil atau main part itu biasanya yang nomor 4 ya. Nih, Mir gefällt besonders dass, saya sangat suka bahwa, itu kan menyatakan opini juga. Terus nomor berapa lagi? Nomor 3 mungkin Zum ersten Punkt, masuk ke poin pertama. Itu kan untuk membicarakan tentang poin-poinnya gitu ya. Lalu nomor 8 di sini. Ich gebe Ihnen euch ein Beispiel. Tadi kan ditanya Beispielnya gimana gitu ya. Gitu. Saya akan beri Anda atau kalian sebuah contoh. Ich gebe Ihnen euch ein Beispiel. Nah, jadi fungsi si Hauptteil itu main part, menjelaskan poin-poin utama, memberikan contoh, dan juga menyampaikan pendapat. Lalu di fase 3 ada Schluss atau penutup, conclusion gitu ya. Itu biasanya ada kayak pertanyaan-pertanyaan ya. Rangkuman bersama gitu tentang semuanya. Rangkuman singkat lalu tentang pertanyaan gitu ya, apakah yang ditanyakan atau tidak. Biasanya yaitu di nomor 10 kurs gesak singkatnya gitu, rangkumannya. Terus nomor berapa lagi, ada kata terima kasih mungkin di bagian penutup, vielen Dank. Terus haben ihr Fragen, itu di nomor 6 ya. Ini apakah ada pertanyaan gitu, apakah kalian punya pertanyaan, nomor 6. Lalu ada lagi yang nomor 12, gibt es noch Fragen, yaitu nomor 12. Nah, mungkin ada bagian yang kelewat yang belum keisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, tinggal nomor 11. Itu nomor 11 menurut kalian ini PR ya, bisa masuk ke nomor berapa? Mungkin cocoknya untuk nomor fase 1 atau fase 2. Jadi tentang perkenalan kan. Saya ingin memperkenalkan kalian Vorstellen tentang apa, berarti mungkin bisa di Einleitung atau di Hauptteil gitu ya. Oke, lanjut di ini belum ya penjelasan fase 3. Jadi fase 3 itu penutup, ini fungsinya itu merangkum ya, mengucapkan terima kasih dan membuka sesi tanya jawab. Oke, sekarang kita dengerin audio dari 2018 tentang presentasi singkat gitu ya. Hallo, ich möchte euch heute ein Projekt vorstellen. Ich habe das Projekt Lernkoffer gewählt, weil es mir gut gefällt und weil ein Freund von mir aktiv mitmacht. Nun, was ist das genau, das Projekt Lernkoffer? Freiwillige Erwachsene helfen Schülern und Schülerinnen mit ihrem speziellen Lernkoffer beim Lernen. Ich möchte 3 wichtige Punkte von Lernkoffer vorstellen. Zuerst stelle ich euch das Projekt vor und erkläre, wie es funktioniert. Dann spreche ich über die Gründe, warum es das Projekt gibt und meine Meinung dazu. Zum ersten Punkt. Das Projekt funktioniert so. Zusammen mit Schulen haben Freiwillige Lernkoffer für verschiedene Klassen zusammengestellt. Die Freiwilligen nehmen zuerst an einem Wochenendkurs teil. Dann können sie mit dem Lernkoffer in die Schulen gehen. Dort helfen sie am Nachmittag Schülern in kleinen Gruppen. Die Schüler können sich vormittags für die Gruppenarbeit anmelden. Ich gebe euch ein Beispiel. Eine Schülerin war krank und versteht jetzt das Thema im Unterricht nicht. Der Lehrer hat keine Zeit, ihr alles nochmal zu erklären. Der oder die Freiwillige aber schon. Der zweite Punkt.
Warum gibt es das Projekt? Oft sind die Klassen zu groß und der Lehrer oder die Lehrerin kann nicht immer alles so erklären, dass alle es verstehen. Die Freiwilligen unterstützen also die Lehrenden in ihrer Arbeit und erklären am Nachmittag alles nochmal in Ruhe. So bekommen die Schüler und Schülerinnen mehr Zeit zum Lernen und können bei Schwierigkeiten nachfragen. Das ist sehr nützlich und macht allen Spaß. Und zum dritten Punkt. Was ist wichtig? Die Lehrenden und Freiwilligen sprechen regelmäßig miteinander. Ich finde diese Gespräche wichtig, denn nur so kann die Arbeit im Projekt erfolgreich sein. Die Schüler und Schülerinnen finden es auf alle Fälle toll. Mir gefällt besonders, dass im Projekt Lernkoffer die schwächeren Schüler und Schülerinnen schnell Hilfe bekommen und wieder mehr Spaß in der Schule haben. Was kann noch wichtiger sein? Also kurz gesagt, das Projekt hilft Schülern und Lehrern und ich hoffe, dass es das Projekt noch viele Jahre lang gibt. Vielen Dank. Habt ihr noch Fragen? Oke, tadi kita sudah mendengarkan audio dari 10A. Jadi jawabannya yang pertama itu false ya. Seharusnya itu untuk für, yang benarnya für Schülerinnen und Schüler gitu. Lalu yang nomor 2, tadi kita dengerin audionya dan itu jawabannya adalah richtig, benar gitu ya. Lalu nomor 3, itu jawabannya false. Yang benarnya adalah am Nachmittag ya, bukan in den Paus. Am Nachmittag. Lalu nomor 4 itu richtig. Apakah jawaban kalian sudah benar? Jadi kurang lebih seperti itu ya. Oke, sekarang kita lanjut di Aufgabe 11A. Di sini ada gambar video, bukan audio. Nanti kita putar video setelah ini. Aku jelaskan dulu di latihan 11A ini kita latihan memberi nasihat tentang presentasi. Kita diminta mencocokkan nasihat dengan fase persiapan yaitu beim Vorbereiten atau saat presentasi itu beim Vortragen. Udah ada di C1 tuh, di sini ada Bilderzeichen. Jadi saat presentasi ini Bilderzeichen itu menunjukkan gambar. Oke, kita lihat dulu videonya ya, mungkin untuk melihat untuk sehen, melatih mata kita dan juga pendengaran kita, Horn gitu. Hey Luca, das ist Fiona. Sie kommt aus Griechenland. Kalimera, Γεια σου, Fiona. Λούκα. Ich habe gesagt, dass wir mit dir Deutsch üben. Super. Und du kannst mit mir Griechisch üben. Klar, mache ich gern. Nächste Woche habe ich eine Präsentation im Deutschkurs. Helft ihr mir? Ja klar. Und was ist das Thema? Ich soll etwas über Griechenland erzählen, aber ich mag keine Präsentationen. So frei vor einer Gruppe zu sprechen, das finde ich schwer. Ach komm, wir helfen dir. Wir können das zusammen vorbereiten. Ich helfe auch gerne. Das lernst du bestimmt schnell. Wir können das gleich ausprobieren. Ich habe Zeit. Sehr gerne. Ich habe eine Idee. Wir zeigen dir immer 2 Varianten und du sagst uns, welche dir besser gefällt und warum. Super Idee. Hoffentlich kann ich das. Okay, wir sind bereit. Wir haben ja jetzt kein Thema vorbereitet. Deswegen erzählen wir einfach ein paar Sachen über München. Luca? Hallo, ich möchte euch heute etwas über München, meine Heimatstadt, erzählen. München ist heute die drittgrößte Stadt in Deutschland und über 850 Jahre alt. Hallo, ich möchte euch heute etwas über München, meine Heimatstadt, erzählen. München ist heute die drittgrößte Stadt in Deutschland und ist schon über 850 Jahre alt. Luca hat das super gemacht.
Also Max, das war echt gut. Bei Luca hat man eigentlich nichts verstanden und er hat auch so gestresst ausgesehen. Bei dir war alles klar und ich finde es sehr gut, dass du uns angeschaut hast. Danke für das Kompliment. Machen wir weiter. München liegt im Süden Deutschlands und ist auch bei Touristen sehr beliebt. Jedes Jahr kommen über 5 Millionen Touristen nach München. München liegt im Süden Deutschlands und ist auch bei Touristen beliebt. Jedes Jahr kommen über 5 Millionen Touristen nach München. So, was war jetzt besser? Oke, jadi tadi kita sudah melihat videonya dari 11A itu ya, tentang contoh presentasi gitu, latihan presentasi. Nah, di sini kita akan menjawab BIM for Brighton itu yang termasuknya apa aja, yaitu BIM for Brighton itu persiapan ya, persiapan presentasi. Nah, kita bisa memilih dari semua yang ada di sini. Pilih, lalu masukkannya ke kategori persiapan atau yang saat presentasi. Jadi saat BIM for Brighton itu biasanya dimulai dengan eine Gliederung machen gitu ya. Yang ini, yaitu membuat kerangka atau strukturnya. Terus apalagi? Stichpunkte notieren. Stichpunkte notieren di sini artinya mencatat poin-poin penting gitu ya. Lalu ada eine interessanten Inhalt wollen, yaitu memilih isi yang menarik saat persiapan gitu ya. Einen interessanten Inhalt wollen. Lalu apalagi saat Vorbereiten. Contoh lainnya kayak berlatih ya. Berlatih sebelum presentasi yang ini. For der Presentation üben. For der Lalu untuk yang beim Vortragen, ini saat presentasi itu mulai dengan Bilderzeichen, itu menunjukkan gambar, atau juga yang ini di Zuhören, yang ini di Zuhören direct ansprechen, menyapa audiens secara langsung. Gitu ya, lihat kesini aja. Terus laut genuh, yaitu laut genuh, sprechen, yaitu artinya berbicara dengan cukup keras. Terus ada lagi nicht vorlesen, tidak membaca teks saat presentasi. Terus di anderen ansehen, melihat ke arah yang lain atau kontak mata, di anderen ansehen. Jadi seperti itu ya teman-teman untuk bagian ini. Oke, ini dia halaman terakhir dari bab 8, yaitu Kurs und klar Redemittel und Grammatik. Jadi di sini kita ada Redemittel, yaitu frasa-frasa penting dari bab 8, apa aja sih yang udah kita pelajari gitu ya. Dimulai dari di sini ada Ratschläge geben, memberi nasihat. Di sini kita rangkum dengan sangat jelas gitu ya. Di sini ada rangkuman sangat jelas. Kapan sebaiknya memberi nasihat ya, seperti apa sih? Contohnya kayak dia ngomong ich bin in der Prüfung sehr nervös, aku sangat gugup saat ujian. Nah contohnya, contoh nasihat dengan soltenya contoh nasihatnya du kannst mit den Prüfenden sprechen, kamu sebaiknya berbicara dengan para penguji. Atau bisa dengan nasihat pakai kata solltest, du solltest einen Zeitplan machen, sebaiknya orang-orang lebih banyak
sebaiknya orang-orang membuat waktu plan gitu ya, gitu. Atau mah mehr pausen, itu sebaiknya lebih banyak waktu istirahat gitu. Terus kita juga udah belajar tentang eine Kurse Presentation halten hari ini ya, yaitu memberikan presentasi singkat dari Einleitung, yaitu pembukaan. Apa aja sih frasa-frasa yang digunakan untuk membuka presentasi dalam bahasa Jerman. Seperti dari Ich möchte Ihnen euch vorstellen, saya akan memperkenalkan tema ini, terus tema saya adalah ini, kenapa saya memilih tema ini, ada karena, while, terus zuerst spreche ich über, pertama-tama saya berbicara tentang ini, terus kita juga di presentasi ada bagian Hauptteil, yaitu isinya, juga ada penutupnya. Lalu di bab 8 gramatik A2 ini kita udah belajar konjungtif 2 sollte gitu ya. Ada tabel konjugasi lengkap untuk mode nasihat kayak ich sollte, du solltest, er, sie sollte, wir sollten gitu ya. Nah, seperti itu. Cara pemakaiannya seperti ini, terus di akhirnya ada infinitif gitu ya. Lalu kita juga udah belajar interrogatif artikel, was für eine, artikel tanya yang seperti apa. Di sini ada tabel lengkapnya untuk nominatif, akusatif, datif, untuk bagian der, das, di plural gitu ya. Jadi untuk plural tidak ada eine-nya di sini, hanya was für aja ya yang bagian akhir ini. Oke, jadi seperti itu untuk bab 8. Alhamdulillah kita sudah selesai menyelesaikan materi bab 8. Kita udah belajar banyak hari ini juga. Mulai dari belajar tentang presentasi dan lain sebagainya. Terima kasih banyak sudah belajar bareng Nisha Diari. Vielen Dank für die Sampai jumpa di video selanjutnya. Tschüss.